Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa tabi'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana fi 'ulumihi fid dharain. Husnul a'mali nataiju husnil ahwali wa husnul ahwali minat tahaqquqi fi maqamatil inzali. Husnul a'mali tawfiquha bima yajibu laha min syurutin wa adabin ubudiyatin lillahi ta'ala la li talibi hazzin ajilin wala sawbi ajilin wa husnul ahwali an takuna salimatan minal ilali wad da'awiya musumatin bisimati sidqi wat tahaqquqi fi maqamatil inzali wa huwa irtawul qalbi bima yanziluhu al-haqqu ta'ala fihi min maqamatil ulumi wal ma'arifi bihaisu yantafi anhu kullu syakin wa raibin wa hadas salasatu al-mazkurah ila akhirih. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam alhamdulillah kita telah diberikan nikmat yang sangat besar, yaitu nikmat iman dan Islam, sehingga kita bisa hadir dalam majelis membacakan kitab Al-Hikam, karya daripada Al-Imam Al-Muhaqqiq Abi Fadal Muhammad bin Muhammad Abdul Karim Ibnu Atha'illahi As-Sakandari. Nah, ini kalam yang berikutnya lah, yang artinya Jahidin di sini, baiknya suatu amal-amal itu akan menghasilkan ahwal, dan baiknya ahwal yang hak itu akan menempatkan orang pada suatu kedudukan. Nah, ini arah kewali nih bahasanya. Bagusnya amal, jadi orang tuh kalau orang salik tuh menuju akhirat atau untuk menuju hasil itu ada namanya perjalanan. Jadi kalau inya masuk tarekat, inya beramal dulu, maka dituduhkan oleh seorang mursyid atau seorang guru, beramal mungkin beberapa banyakkah amalnya, dikirnya mungkin ribuan kah, ratusan kah, waktunya kemudian puasa kah, kemudian mujahadah lah, riyadah lah. Apabila inya jalur salik ngarannya, jalur salik nih, maka dimulai daripada ba'amal dan beguru. Lain nang orang nang jalur nang jajab tadi, kalau jajab inya kada melewati guru lagi, inya langsung yang gaib melajari. Bukan yang gaib di sini yang dimaksud adalah jin, bukan, tetapi adalah roh arwahul al-muqaddasiyah, yaitu para roh, para wali-wali, roh para nabi, bahkan zat wajil wujud yang melajari orang tersebut. Itu yang lewat jalur jajab. Tapi kalau lewat jalur salik, ini terpaksa orang ini ibaratnya mencari guru, kemudian disuruh oleh guru beramal. Nah, dan banyak lawas ini kalau berguru dengan beramal nih, bisa 5 tahun, bisa 10 tahun, bisa 20 tahun, hanya tetamu ahwal. Nah, ahwal, maka banyak ba'amalan, ratib, kemudian hijib. Nah, tergantung gurunya tadi ma'arhakan. Lawas orang ini beramal, bisa disuruh
bahalwat di rumah, bisa disuruh menyaurang bekuhup di kamar, bisa disuruh ke hutan apabila melewati salik nang baguru. Oke. Tapi kalau orang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jajab, ilmunya adalah Wahabiyah. Wahabiyah ini adalah lebih tinggi daripada orang nang salik nang belajaran guru. Kalau belajaran guru tadi inya menggunakan kitab, tamat sebuting kitab, tambah lagi kitab sampai 1.000.000 kitab misalnya Syekh Abdul Qadir Jailani itu 1.000.000 kitab BC paham, hafal. Dengan kitab nih dibandingkan dengan orang tadi jajab, jauh bedanya. Jauh benar tuh. Yang satu mengaji berpuluh-puluh tahun sampai ke Makkah, ke Mesir, ke Yaman, Hadramaut misalnya tuh membawa kitab, tapi kada diberi Allah Ta'ala jajab, maka disebut orang ini, kata ulama sufi, disebut adalah orang ini adalah salik, masih salik, yang salik zahir. Makanya ini mau umpati aturan ba'amal, bawirid, mujahadah, riyadah, macam-macam aja guru tadi, karena tujuannya adalah untuk ahwal. Nah, jadi sebaik-baiknya orang beramal itu menghasilkan adalah buahnya adalah ahwal. Nah, gitu juga ilmu zahir kah, amal zahir kah, tujuannya adalah batin kan. Itu apabila batin sudah beramal, maka basirah hati dalam ini terbuka. Kalau basirah terbuka ini, nah disitulah yang disebut orang tua mendapatkan ahwal. Di antaranya orang ahwal itu adalah kasab. Nah, kasab. Nah, kasab nih. Di antara 1.000 nih, 1.000 makam nih, 1.000 tempat nih, maka yang paling rendah ilmunya adalah orang harus kasab, baik kasab hissi ataupun kasab maknawi. Tetap. Kalau kita ibaratnya jalur nang salik berilmu tadi, salik beramal tadi. Nah, kemudian jadiin di sini husnul amal min syurutin adabin ubudiyatilillah. Karena kalau orang tuh bersalik nang ilmu tadi, nang menuntut tadi, itu berhajat kepada syarat dan rukun dan adab. Badab lawan guru, badab lawan amal dan sebagainya kan. Karena hendak mendapatkan ahwal. Nah, akhirnya badab itu surut tuh, syaratnya harus ada adab sebagai hamba ataupun seorang murid. Nah, ya. Maka badab berguru, mendatangi, bertakun, dan kada boleh melempati guru pulang. Ujar guru, amalkan saya ini aja. Nah, itu tuh. Makanya tertib ataupun syarat sebagai salik yang masih apa tadi? Salik zahiriyah nih memang banyak tertibnya. Tapi kalau salik yang sudah ada jajab tadi lah pemberian tadi, ini kan bertertib lagi. Ada bertertib lagi ya. Ada bersyarat lagi. Nah, jadi syarat nang hukum ahkam nang berlaku nang di nambah kitab apa tuh nya kada pakai lagi nya. Kada pakai itu lagi. Nang memakai syarat dan rukun itu apabila orang masih menggunakan baguru zahir, bukan baguru batin. Dan wa husnul ahwal minat tahaqquqi, apabila orang tuh ahwal tadi kan ibaratnya kasab tah diantaranya lah, atau ibaratnya ilmu laduni lah bahasanya tuh, diberikan oleh Allah Ta'ala ilmu laduni. Nah, itu kita ada beberapa makam tempat masing-masing. Inya mungkin masih ibaratnya permulaan laduninya, mungkin beguru inya lawan anuja wali jahanyar, beguru lawan walinya itu gaibiyah, gaib. Nah,
Inya makamnya di situ dah berguru lan wali. Karena kalau sudah dinikahkan lagi berguru lan nabi. Nah, sampai ke puncak berguru dengan aja wajalla. Harapnya aja berguru lan Tuhan. Allah Ta'ala saja bilang, ittaqullah wa yu'alimukumullah. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya Allah Ta'ala malajari. Malajari. Nah, disinilah kalau Allah Ta'ala malajari itu, nang lain minggir. Wala mursala wala aulia. Kada ada lagi nabi di situ, kada ada lagi wali. Ulang. Apalagi nang ulama zahir, kada pakai lagi nya. Di ruhani aja kada pakai lagi nabi dan wali. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melajari wala mursila wala aulia. Nah, itu. Tapi kalau orang sudah menempatkan hal tadilah hal tadi, husnul hal tadi ada yang diberi Allah Ta'ala lawas halnya, ada yang satu mat halnya, ada yang kayak matahari lawas tuh, ada yang kayak bulan lumayan, ada yang kayak bintang, ada bagaikan kilat satu mat hajat. Nah, jadi di sinilah syarat daripada nang orang sarik ba'amal berguru tadi, itu syaratnya ada dan rukunnya adalah ba'adab. Adabnya diantaranya apa? La talabin hajin ajin wala sobin ahalin ajalin. Yaitu diantaranya pulang syaratnya orang tadi hendak menuju hal tadi, orang nambah amal tadi dah, nambah guru. Yaitu jangan ada berhajat hendak mencari pahala. Nah, syaratnya itu pahala di dunia maupun pahala di akhirat. Nah, makanya kalau orang sudah arah ketuhanan itu kada ada lagi bicara tentang pahala, kada ada lagi bicara tentang surga, kada ada lagi bicara tentang fadilah, keutamaan, kada pakai lagi. Apabila memakai fadilah atau keuntungan, maka hukumnya jatuhlah syarat. Jadi syaratnya ada pakai berarti ini nih berbulik ke awal lagi, yang paling rendah lagi, yaitu kakanakan maksudnya. Maksudnya itu kakanakan katujuh pina unjaan kan, katujuh pina hadiah hanya mau beramal. Katujuh ibaratnya berbalas-balas. Nah, itu dipadahkan oleh sini ibaratnya itu awal. Tapi kalau sudah mulai hendak menuju hal, orang tersebut jangan lagi mencari pahala, baik pahala dunia maupun pahala akhirat. Nah, sudah. Hendak mendapatkan hal ini kan, syarat dan rukunnya membuat ibadah harus kada mencari surga ataupun surga dunia maupun mencari surga akhirat. Wa husnul ahwal an takunu salimatan min ilal. Dan di sini juga orang tuh harus selamat daripada ilat ataupun penyakit dan pengakuan menjadi orang yang sombong, yang punya tanda orang yang benar. Nah, jadi di sini ibaratnya mengarah kepada hati nang kada sombong. Kan syaratnya itu juga ada. Wa tahaqququ fi maqamatil inzali huwa irtawamul qalbi bima yanziluhu Allah Ta'ala al-haqq Ta'ala fihi min maqamatil ulumi wal ma'arif. Jadi apabila orang telah sudah diberikan oleh Allah Ta'ala, namanya tadi kan hal, berarti orang tuh menempati masalah hati itu urusannya, perasaan hati itu. Amalnya bukan lagi amal jahir, amal hati. Hal ini amalnya amal hati. Dan program-program di hati itu terdahulu daripada yang zahir. Jadi yang zahir ini dipengaruhi oleh yang hati tadi.
Misalnya berzikir karena suruhan hati. Berdoa sudah mendengar suara hati berdoa nang kayak ini. Jadi yang zahir ini mengumpati. Nah, ini programnya urusan hati apabila masalah hal tadi. Nah, pulang kalau masalah ilmu langsung dari hati tadi. Jadi langsung merasa ilmunya tuh paham, bujur-bujur paham dan bujur-bujur merasakan jauh mereka. Dan apabila orang itu sudah hal yang tingkatan tinggi, maka dikasihlah oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu ma'rifat. Nah, bukan ilmu ma'rifat satu saja, bukan ilmu ketuhanan saja kada, akan tetapi ma'arif yaitu beberapa ilmu ma'rifat. Makanya terbukanya ibaratnya tersingkapnya rahasia-rahasia di muka bumi ini. Baik masalah dunia maupun kekayaan maupun alam semesta dan lain sebagainya lah. Kenabian terbuka, kewalian terbuka. Nah, pangkat bin Fulan, pangkatnya ini Al-Ghaus misalnya. Dibuka, pangkat orang tuh wali kutub, tahu sidin. An-Nujaba, tahu sidin. Nah, wali anu ada di sini, di kampung sini. Nah, apabila orang tuh hatinya sudah berisi hal tadilah. Nah, berisi hal, maka apabila berisi hal tadi, orang tersebut diberi Allah Ta'ala maqamatul ulum wal ma'arif. Bihaisu yantafi anhu kullu syakin. Dan orang ini kada ada lagi keraguan. Keraguan kada lagi. Datang bencana kah pada sidin. Datang nikmat kah pada sidin. Hidin kada ada lagi peduli. Kada ada lagi mengeluh dan kesah. Dan hidin anggap semuanya adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa hadhihi salasatu al-mazkuratu murattabun ba'duha ala ba'din. Jahidin nang ini sudah disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin Imam Abu Hamid radhiyallahu taala anhu. Nah, jadi pengarang ini atau penafsir ini sidin banyak juga mengambil daripada kitab Ihya Ulumuddin. Sidin di situ banyak benar disebutkan tentang martabat seseorang ini yang mendapatkan ilmu hal disebabkan ilmu yang diamalkan. Nah, la budda bi kulli maqamin min maqamatil yakin min ilmi halin wa amalin. Makanya orang tersebut dituntut jahidin 3 perkara. Yang pertama harus basic ilmu dulu. Nah, itu bu guru. Karena kita nih kada jajak pang lah. Jadi ba ilmu dulu. Bu guru kita. Hasil daripada ilmu tadi ba amal. Amalnya menghasilkan hal tadi. Kemudian gara-gara basic hal akhirnya ba amal. Ini amal yang kedua lah. Amal yang dari hati pulang. Kalau yang tadi itu beramal karena dapat ilmu dari guru, beramal, kemudian mendapatkan hal. Setelah mendapatkan hal, baru beramal program yang ada dalam hati. Nah, dari basyirah. Nah, itu yang sebujur-bujurnya beramal. Kalau yang beramal dari guru, mendengar, melihat, membaca, itu amal umpatan masih. Namanya disebut adalah ittiba ataupun bahasa Jawa itu manut kan. Kalau bahasa Arabnya namanya apa namanya? Masih mengikuti itu nah. Apa namanya? Pokoknya taklid. Nah, betaklid karena ilmu taklid ba'amal kita. Nah, paham taklid kan. Amalnya taklid, umpatan terus nih. Bermusiman pulang. Apabila ramai orang mengaji, umpat mengaji. Ramai orang bahaul, umpat juga bahaul.
Kami orang Bejera, orang Bejera. Nah, itu ngarannya umpatan, taklid ngarannya. Tapi taklidnya taklid ilmu, bagus saja. Nah, habis itu hidin tuh beramal, minta amalan. Lawan guru minta apa? Minta ijazah beramal, habis beramal sekali hidin ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hal. Gara-gara dikasih hal akhirnya mendapatkan ilmu laduni ngarannya. Kemudian hidin beramal. Amalnya bukan dari dengaran tadi, dari orang lagi, akan tetapi langsung daripada qalbun salim. Dari roh, dari sir. Nah, itu. Nah, itu yang sebujurnya orang beramal. Makanya amal sidin kadang-kadang agak membelain daripada orang nang umpatan. Pada penghidin bujur pun kita nang balum. Itu aja. Nah. Wal ilmu natijul hal wal halu natijul amal wa hadha kalamu alladhi zakarahu al muallif rahimallahu taala naw'ul istidali ala maqala fil jahili war ragibi. Jadilah orang yang pemulaan tadi nambah guru, kemudian beramal, mendengar dari perguruan, kemudian beramal, itu disyaratkan adalah juhud artinya bersungguh-sungguh, warragib artinya semangat, maha pulang. Makanya kan orang yang berguru do mengamalkan dari gurunya, apalagi gurunya wali kan, aku jujur hidin, sungguh-sungguh. Tapi kalau kada jahid, kada sungguh-sungguh, nah ini lawas hanya dapat hal. Kalau ibaratnya diberikan oleh Allah Ta'ala hal. Insyaallah pahamnya Allah. Pembukaan ini kada lawas kan. Insyaallah kita mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala kepahaman, diberikan Allah Ta'ala hidayah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatik, nawwir qulubana bi hidayatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.